Hello bayasong nung nahanyahay lamsokan YouTube channel lo onek kedek mani yagulo ke nor kha khai tong hanong bota morik ne rokti tam khai tong lakin kan buprang sani kai labari ko bo shino kainya tong ngai ka ka song bo tiari khai tong kainya to na bagai o rik nai ro khawai ke rot na bagai kha nor ka ham na tong bai ka kha khai ka ham na tong na haning kang mo ka ham na tong go tai ko bo ke jamai no beri tango nor bo nang ka contact khai mano gatapuk ke next morning kaila bari thangna bagai tiar aw sang to video chi sebal moi kisala shima hi to hodop se yang naila an basaya no bengai tong azaga wong ka tabuk ka ang nokni nanghoka nokni nangkhorei ani dolna naising tong pura phunga sisiri Beriketan lainnya bagai hiyang tei bo phaine ga botak pan sok ya ko ga sing tabuk ka jamai ketal ni no go sok ke shin no ga na no ga hamsung na skang ka ki song lai chai than ga mai chaw ya kui tabuk ka sing nongkhuna ni tiari khai tong lekha khamrok tam lai ye tabuk ka phungni mai ki sa chai khani lama hasal ne chalai ya nai tong go khayang ngong ka mai rok mai ti cha ba ye yang get ni decoration ro go jotono jamai ketal mung sajok bai bo belai nga talented chini jamai ani bo prangsa boni jini jin bedi rok batang kha tai borok buino batang nor nang khang ka sahui mano comment khai contact khai mano nor baskang ni video no khana bedi te bunai thongnai to ka tang borok tai jamai tak tam sa ki sa khnai ngai di botini la sikla tong hina bai ma tong sagre kai jang nai mani tong ga excited ekdom ha haja nong ai juk phaya kung ka Nala muni bedi rok bus kanai thoka bon tango nor nang ha nor bo joton saimon nai di tabai jaga ya phaigan thang ma khat Taka gari di ki thang tong lagi sing break ketal nainya bagai lama ba hasal ba pura phungon ma nong khala kya angka to tin tan jim ba sa winyo ko mam shong shugi kalangai basin excited ng sukata break ketal nainya bagai pura punyo ma nashman le jak sukang ngata bung finally sing thang tong hasini manai ketal hamsa ketal na tu faina bagai ingka nai tong lagi sing ani video pa yasak sing potike thang lagi belai nya tong thoka tai break ketal sin manai ti no potike tu heleka nai nai di Tabuk ke lama wo thangi tong lai de kisang ka sogai nai tabuk ke sing break ketal ni no ko sokai le kya hamjang nai na bagai hi singa sakno ajini sala songi di kini lama hasal ba bora kom no phaile kya ta maleng no ko tongi betiari khaijonga nang bayo kam rok ne sing phaile kya tabuk angka to hawa da ni rok singjak ini pule phama spun sokai ko blanka jabo sing break ketal no ko thangai srapra tongi mai te jawai talang thang sinai ta
Aku kasih deh. Aku gak kasih. Kasih deh pi. Kasih deh yang tuh. 거기다 가봐 공나라. 거기에 사고 없어. Tapo kung kasang kifil like ya kifile mane hansak telangi thangi tonglayo angka abo nogo ba shin sokpe kyang nogo sokpe si video khai job si nogo break tal dona bagi tui hekya get customer rok tisai simali ya angka nai tongli hai bai de Kaji mwnai. Aja. On rumah. Oh zaga. Hebe deh. Ini sih tahu kok hebel dong. Aja. Tapos ke sini mwnai breakatal sajok jagui tongo. Ingga bo sajok sama kisa nai tongla kya mwnai asis bai kok salai haino. Ingka kok salai akla kisa haino. Neka phajim rong nai ling tong hano bo nai nai de kisa. Waktu si bahasa nggak. Balik ke
kabong lo kai pai kha bedi rok ni khang video khai mali yang wasing ma nongkha direct kisa gas video ma khai bai shu boi ashibad ma jaga rong ni nongkha kai foro kang yang wasing tongkhai video se khai mali ya nongkha tei kan video nai tomo bai belai no hambai kisa share subscribe khaina ta pokti yang lo belai no tongtok baji oksoklei akulagi nongkha borok bo belai no bangka tei te bo tongtok ka tei norong belai ke hambai video naima bagui.